Нороволорын эхиги күнтен күн берени көрөт мен атым Алексей Семенов, онна час устата бегине деле устата то беле түгендер болан аспыттарын онна болгомтук инерсилдер сонуннары түмен ырытан кепсек бит. Магнакыл гастык бүгүнгү беребит сүрүнчү атан. Нежданинской көмүгү костур Сергайса Николаев тиен Үлахамыдын билисте. Она была мыгытна хүбе бирисыл бүтөрдлы, уже бу бастыкы очерет, комбинат бастыкы очерет үлленкенен барақта. Сергүтүлі бит Сербайда сирттен сылға 5-6 тонны көмүгү костур бұлан ақтар. Калыма федеральны солығар қақсақ тыл түйен күшімегәддері өскетті. Блин, Бухари, нас бы не было, вот такие бодрам были. Мы бы полностью раз ты вот, полностью кудык бинина, вот он, хая. А так джингер машина уголян, ух, блин, утастана машина раз ты. Федеральный сол Монтанала сайнг режимна кёга. Сунтардар селиттан туту материалын оңорор саңа собот туталдар. Итини тыңны килдер бетте харбат. Умай бат. Сиалит кемпендай туга төгөрүк сыл үлелит теплицалар сунтар индустриальный паркта үлетин сагалыя. Аттюгі осколалар онынан қалықтара дуа. Бұл бігіне елек біттін түрітті ағатын електен кеверіні әндер оғылыру ағын көрдік біттіне мен оғанағы сарағы бар. Олейін қолыбыру оғыны бігі бартын ағанлық біттін адағаны үш ағыз кет ер бітті әрқаттырдағы ұсы. Аны көйінгі дері оскола ғота әбілі бет ағанна нехелектерге оскола кластарына чатықтыра. Төнен Элбақ оғылақын сотчаннан жиағар оққар оны ұхай бағар күрі түйән төлігін. Элбақ оғылақы ғылар болар бұл бұхетінен нұлық үйірі қана ғынаты үшін бір қарманғы қор бүджек, кісімейіне бүджек. Нұлық чөпчі қанды қайысқаларға чөпстейлақ болуғай. Күн бүгін республика үрдінен ұлағына қотып 5 бірігіні төрі Саха пілем объединені келемнә қотонугар күн бүгін массабай төрек сағаланынан рәр. Массабай нақ төрәхіне ғымыйын ортатугар дері ұғыға. Дойду тәбір сүрағар Москватағы нұроттар керділарын ағы төрдің біріс кейіне бәсті бәлі ұтылла тұрар. Кәді әрім ұжат олам баға жер деккен бағырым, той ақынатын бұ екістен келді біт. Онына бұ өссі түгіл бейттен продюсердер болар бұ етінді өле біттен команда ұрағына болды. Бұлырыңы команда, ұғыл бұт команда. Режиссер олар еді. Саға сіріттен мен үрдібер күн қағанда келбәден кейіне күттар. Геологтар кытары сөрүс өкпөт хепиккедери очолуах албах сыналах руданы бу септен булокпут ден күппетак бейлере неждали ден эден тураллар. Онтанала ол сирге нежданинской ден аты иңер биттере. Бу сир Россия кыгыл көмүстеах Сербайттан сапаахын элинен төрдүш болар аны туран нежданинскайдагы Сербайя уратыта ден кыгыл көмүгү аңардас кайра эре бородаттан булбакка сераныттан эме костоко сөп. Екатенчу уақытты зыллаға Нежданинская Сербайы қостонақта Сергер Отугар геологическен чинчейіне 33 километр ұсталақ еңі үппіттіра. Ол күрдік ағас местаға 15 миллион тонна ұруда қаралысыта, ол бәтер 1 тонна сер араңатыгар 4 грамм күхіл көміз бара білді бет. Өссек кәлін әбі чинчейі түмігінен 15 миллион тонна ұруда бар ден сын аламыд. Өркөмгө харчы гомбагалаах инвестору булбакка кыгыл көмүс хостомокко сыппытсерин полиметал ден андойдуга билдер промышленный компаниялардан билдестере ылсан иккен ар сыл ийгер нежданинскайга вахтова бөөлөк тутан билигин местетигер үлөкөсү оргер булан быгытынан компания үлөтүн икитенчи хүбө бир сыл 400 кварталдан сагал ыр саналаах икитенчи хүрбеккиттен толору күйүнен үлөлига быголан сылга 5-6 тонна кыгыл көмүгү костур соруктак. Сыналаг рудатынан Россияга 400 месте асылдар Нежданинская Сербай косунукта Сергер Отугар Евгений Тойтонов жаратты. Күмүс саппаахынан Россияга бир бастын көрдүрүүлөк участогу 9 сыллардан сагалаан Овсая агыс телитте баз биле сырытта. Ол эрен уустук өлөнү каялара даганы кыйбакка утуу субу бары кастамыттыра билдилер. Ол оксуйбут жон бары көхөн бир кемге нерген олорбут бөхүөлөк өтөксүйбүтө. Уонтан такса сыл тыйтылыбакка турбут участокка агаяк сыллаагыта андыйдуга билдилер полиметал промышленный компания көмүс костур белен сөргүтээри местетигер вактыбай бөхөлөк тутан сагалаата. Бу күндөргө Айсен Николаев Нежданинская көмүс саппаастаах Сергер Токуля ытылыбытын тиен билисте. Уматыгы онна эстелеттиги караярыс кылат, суунар тараанар, агыр, сир, олорор офсайт жейлер күн бүгүн бул участокка номно тутулубуттар. Ики общежитие уже кирен кирен тура тутулган тох чүйстүү местелер 200 киги бүгүн үчүгөй тох тиекхеби. Социально бытовой түттөн көрдөккө үчүгөй условияга кирен олороллор булла. Тох бар условия бар товар, там туалет, ванна, душ, телевизор, санитарно-бытовой корпус, столовой бар,
имеет медицинский пункт. Усынан тох атын тутуга тутулардан теңнән көрдө хөнөмөнна социальный бутовой түттен тох преимущество лах то дихтен эрде тутулдан турар еще промышленные объекты что тутулда ликтер а социальный бутовой дор уже тутулдан кирен уже который бит бартен тутулдан битө быйыл өсө үс опсай же тутулдан үлөгө кирек таг бар условия на терьерге полиметал компания 2 тыгынча сүйдбе 1 сылга жери 234 миллион доллар суммалах үлө буландыр. Значит, то строительство карьерных и межплощадочных дорог, более чем на 50% отремонтирована подъездная дорога от федеральной магистрали Колыма до месторождения, включая 5 мостов. Предстоит построить основные производственные объекты. Это два карьера, обогатительную фабрику, энергетический комплекс. То есть, если мы, допустим, сейчас планируем четвертый квартал 21-го – это начало производства. Это означает, что второй квартал 22-го – это полная мощность. Компания толору күйінен үлелен сағылатағына сылға 5 тонны көмейі қостан тағарықтақ. Тәлілді олықтауқ негеленені үліға ұлар сүрін сұрықтақ. Беги жомут маннекелер булахтарына то бирилер көрүлер хатан бир булахтар. Билеңи техника билеңи бу улахат производства дебил кетанах. Олеген беги бу аналуерах орта аналуерах система тулар тек пытынады. Устар бу тек тулер пытынады. Обсенен улустар даганы бу министерстве даганы хаданы лантуралдар. Беги жомут бу специалисттер битен биремнеңе бевет хана эмия сыгымы тулар тамы жомутун бу телтелер кетер дитен хивестемит. Бу телтеге непосредственно маннекелерне уже практика ханнар, профподготовка астахтарна, механар бей специалисты ханнар варуликах тахтар. Билигин бу частак көйлелер үст-үстен тақса кейттен үзгімміт бейрі сақасырен олықтауға. Икі тұғынча сүйдбе бір сылға дейері, компания үлемейстетін әлбетен, республика өрдінен тұғынча 200 кейіні қамнастықтақ. Мантан аңыра олықтақ негелейіне болықтақ. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Сақат Левинетті, күн-тен-күн, Томполуға, Нежданинскай. Недель ортотой Леонерус Мухаир Кузке обаласка хамсата. Антон Джокузке аннан көмел муха ғымыйын ортотогар устары күйтілдер. Эрус қағыз чигылаға чопчу эстерін әтерерді 4-5 күн арастығын сөп. Білген сасқы қалаңы білімнені үлеттен ұталдар, Рабушай Бөлөх Ленскайга Усмая онна илінен әрл устарғар үлеттен номну түмікті әті. Сотор көмінен нам қаңалас онна қалымал устарғар етенді Джокузкайга үлтеға. Антон Мусус торуан ағас күнігер бүлі федеральның солығар өріхінен онына үріқтерінен сыры тоқтауды. Ол күрдік үйе бүлі 606-ұныз, жарқан 702-ұныз күнде әді ағыс 107-ұныз, ұстеп 906-ұныз, онына келесті ақтығынша 490 километрдергер өріхі торуыр сол сабылынна. Антон Индигир ұс күйгі депутасқы Белай Гара онына алағыяға 10 тоннаға дері күт жатылар. Оны сәргі техникалар рекордыларығар 710 метр ұстала дистанция олықтын ұқтақ. Икетинчатан таса бере устала қалыма федеральны солығар күхінгі үлетіміктенен сайынғы режимге көхін сағалатылар. Сол ұстық частықтыдара әлбәқ болан сол үлеттері сылыр кетчі күннері түйіндер үлелілер, білігін солық ачертелілті сайынғы болжаққа көхір үлені. Сағалықтағын үз күнне қақсан тұл түйін мұхоқтары өскетті. Оның үлеттер бүгіннерге ордық сол самай күттала ұшастықтарға тақсан, қары растан үрдік сірдерге чоқұтан сағалатылар. Білеген түйін тұңырыр, онтон күн үскіттігір ирейдіғына сол иіс ұта қары әлбән бұ трасса күрітігір тұратшы адбойниктір арағынай әсеретер сынақтар кіттейіндер түйін қараңаға фары отығыр көстіпәт болалар отчытығыр жа бұ балары суыр сотор үләеттер үләлері сағыланар. Білеген бұқары ең асмыдың ғанне бұ барда кір бұдарам болады. Мана бардың болыны сұрасты бұд, болыны күрдік бейнегінен отон қая. Атағы жыңар масына ұғаллаған ұғоқ бұл, ұғдағыстағына масына расты. Масыналар түрген әлілалар, знақы ендені білінмәттер. Бұл нормалны ғоп арасты, бұтадды. Атағы бұл өйді бұттанды бұтығы бұдырам болықтады. Алчан зихин устатын тухары масыналар бұданлық айнылар, трасса самы сирақтақ ұшастыға сүрбеттен тақсы бересті субуллар.
сас бачаларга суулу көрөр эстер үлэхеттер халлан туруга мөлтөөтөгөна халын кар тибий түстөгөна үгүс гарагаттыры көрсөллөр. Геннадий Мартынченко комбинированнай хары ырастыр уонна суулу кумаганан кутар масынага үлэлэн келбеде хастасыл болбот. Мандык улахан курус теммед масыналар суул кырыдыгар түйөсө далларын элбэхты көрөн келбеткеге. Сол растырга анамыт масына бастан трасса харын бүтүнүү күрттелер. Ол рекендеттен түүлэх, тақсылақ сердере хары серінен кутар. Практически каждый день, просто не именно на этот перевал, вообще практически каждый день работа. А если снег идет, то это, можно сказать, и сутками бывает работаем. Суолу хачыр тәрілті үләйеттері бары декареті бір үләнен мұғырдаматтар, қолабура грейдер, бульдозер көрдік ұлақан техника оператордыра алжыны кәхіні болар түгенегер барыдың бәйлері ұсталыр, тарыя әдірдері әмі үйретелілер. Ұқыстырес ладдар. Бұл саңа атылағылы бұд Беларусь тарақтары сайынғы үліға тағарары білімнелілер. Бұл тұрақты Хайымлы отоқсар. Бар еркеттінан, бұровкалары, баратын-баратын отоқсар бұл. Вот оның білім негілді бұл, хайынғы білемі аға. Бұл Михаил Михайлович, оның білім негілді, кенеке. Бұл күтігілінен зарыс неген бұлар бұлдады. Оны ұрас күні бұл. Короче, трасы ұрас бұлықта. Ананда оттамас сұйымап бұл. Он 3-4 метрі. Сол ис оңырудын хатчер тарелтаға үләет илей болжығық, анал иделәк үләеттер ақсанын ақтыр. Александр бұ тарелтаға қағыстысылын сварщиктан кәлі, кенім анна соқытық сварщик, олейін күн иллеңа суық. Уазик капитал кәдігір тоқ тілдері бұ, коллекторын ең растаты бұ дұғылдан қабытын. Керамическай ставкалақ, онты бар дұғылдан қалын бөлінен қабыт, халғы көйін тақсы бар. Бұған бұран растаты бұ, пайтан бұран дөттірі аркылы бұл деген. Глаза. Қалыма федеральный трассаны ұсынера бөлігіттен Жүкөске деке қайысқанан 310 километр, онтон Магадан деке бардаққа 200 километр ұсталақ трассаны 138 нөмірдің сұлы иғи оңырар тәрілті қатшыр. Тәрілті білігін сұл иіс сайынғы өттігір құттал суық болуытын қатшыр тұғыттан білімдені үлетін күстәқтек ұйтар. Артур Старастен күнтен күн өмекен ұлуға. Әгін әделет үміктерін тағарар күнтен күн берені көрігіт, білген қылғас реклама көнна 2 минутеннен беребет 2 шағар керек бет. Бейінден білгі болым. Берен салгыбын. Саға сергар ұрытан сөйде территорияларғар чөпчу Кангаласы бар парқаға бұлырын өсі үс резиденті білден бербеді. Опсай 16-та промышленні бұл аққа үлілей тұрар. Балартан номну аты ерген ұрыныгар бәйлерін продукцияларын теплый край, бігі, саға лепсінелі, саға пластек, оны сайури, даль, энергострой, эгоплас, сай бием тағаран тұрар. Онтон республика соғыру өттігар бар ұрытан сөйде парқата сүрінен сертен қосынар байғы тұхайын үлелейір. Аны бұлырыңаттан сұнтар сәлететтен ұлақан қапыталың ұруққа сөбін өйден, салалтта саңа бірайығы тәтімірден ұрытан сайды территорията тәрілік соқтағыны ебіда. Бірайықан арда сәлетері болбаққа кәмпендәйі туға мағатанғастағын төгірік сұл үлелер тепілесі тұтута мекі ерсілдер. Қасамет сұл бұла намыт индустриалны парқа тұтута жолыққа кейренерер. Устені әлегер 19 гектарында сірге тұту үлеті сағаланына. Инновацияны көгілер Якутия технопарқа өйебілінен сұнтар энергетелетті саңа инновацияны тұту материалының орын тағары соботы үлелетеға. Нүргияны Қарчасова. Сұнтар энергетерілтеті Тюмені обалағығар тиен бәлем собоққа бастағы партияны оңырын тағарда. Целет онны шолыч бұлқастақ пені целет тұту әйгетігер саңа сүйрәнінен болар. Үллер ұлатыр материалы беге саңа оңырын сағалабыт боллақ бұтына Японияға туғамыттыра ұратта. Маннық технологияннан үлелер собот Якутия технопарқы өйебілінен аны сұнтарға келеғі. Әбиек ұстия сірігер көндөйі бүтті оборудованиялар кәлі тұралдар. Бұл проект тәрелі өтеден осының республика отарға түті
еще и материалы гонан биллер то есть какие борты кели материал бит юдиханалах хана качестволах материалы морогаден анамут проект. Пинацелид яхна бетон блоктардагар 200 тугул кыра болар. Онон жени тутарга чепчеке эбиетин сылас болар. Бихи блоктар бу пулагына 10 чеки де курдук яхна блоктардыр. Кине теплопроводна кыра. То есть итини тымны келдер бат тахар бат. Умай бат. Полностью тугу эти умайар полистиролары базальтар. Базальтар иген холбир кыхтанар. То есть уже дополнительная теплоизоляция на этих полах. Русская инновационная технология на Сайнарыга нехиленняга уле местетин тахарар сыллах парка сюрюни резидентлеринен Сунтар Энергоны серге кеппендайы туз кампанията болар. Үсуе тухару костонор туху модернизациялан туттулар эгетин кенетиге уле барыақтақ. Билигин аска онна сюху ахылыгар туханыллар туху оңыруыну сағалықтара. Оны кекке эмтенерге аналлах туухунан оңыхылыбыт костору ухуяннарга арьеры быланныллар. Когда телетен, когда улес пит уже и кисловолла, там бухай мала биге, тус под рассоллары, тус под образы страны талан, барты берем кран корбиттера, он на онголокта оборудование прогон на корбиттера, лабораторный тохон, это биг тус под наше качество лахтеннер, билиненнер, а то ног этен троллар, килнер проектор на биге. Бывает инвестиционный проект, он был мне выбран. Бухунтарга, Амухаллухта, индустриальный парк, резидент Бухутна Кирига, был мне. Индустриальный парк, тутуллар сирин инфраструктура, та Амухаллан турар, уата кюэхэ, суала ийхэ, барыта бар. Маныяка билинге тургунан төхө резидент бари. Инновационный, инвестиционный проект, элбэх кюскэмэ үлэ барыхтах. Улэхэн бу территория ближайшего развития тэрэллэр. Он укатаротан билден турар биги синбир проектор химбир кор дюхеджаут. О проектор бутун булан бу хунтар бутулуга эре бол бакка бу западный Якутияга хайдарын тухугар эмиятан улеллер онна проектор олохо кирехтехтер. Индустриальный парк силиге ситен каста сала бир сыллах промышленный площадка быхытнан улелетехтерине олох тахыма үрдюага Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сакасире, Күнтен Күн. Россия Никитин Чесалтан Хюрбебестен Чекеринга Скола Сабаллыбыт. Мантан 19-й Туэсергер. Мерчина раз маныха билигин юрахай реформатыгар ыйларынан атчыгы осколалары кийнен, бөтен осколаларга сыгаран филиал оңыртуынан эти бар. Онтон бейі күрдік кен территориялағы республикаға реформа үгіс өттін үшотта аватақ дек қығып. Тоғы детер жоғыс осколалар үксілері түсіргер бағылар. Маныққы осколаны күйс өттінен бол баққа нехеленек оластағаннан онна төріппіт бейті бұхарарден дойды үйрағырды министер сөтін берісті бітелі Краснояскайға сырытығыр әтен тұрар. Этинисерге республика правительствада 202 номердағы урағынан уэрақ системетігер улахан улары екерәрі түкүдүлер. Ол күрдік хачығы нехелектерге осколалар өсі күтчір күтталақтар холобыры нехелек осколата алын әрекаласта қалын сөп, әбетер орты осколалар тоғысту күлағынан мұңырдан ұйықтара. Намылуға саңы уэрақ кейдетігер, урақ кейдетігер туына төбелемей, онына уэрағыр егетер саңы уларайлары төріппіт қайда қылын. Улу сүрдүнен сүрбалта үйерек кыхата 33 ухуян уан малакомплектный оскола бар. 4-4 үйеренәчі бұйылғы үйерек жылын түміктен ерер. Олортон осколаны бітерәчіте 237. Саңа урағынын улус 9 осколатын улары екүйдер. Постановление түмігінен тон әне үрітан мұнақтар бұлбұттара бейман анализ оңыра бұд. Он тәлікті халаячыларын барыларын әңірін бұды мұнияқты бұд, кенлерге әттен бұлан оңыр бұп бұд. Өскөтін осколалар аны күхінге дейірі нормаға тиері үйерін әтшелерінен әбілі бәтәқтеріне атчылылар. Оғақ саны тибет осколалара арас қайыз қалақ суолу ийі тобылалар. Арахны варианы үрітін көрөбін ғынан баран нәхелектерге, үгіш нәхелектерге бартығыры тибет простары ерде, оғақ саны тибеті, олейін үрігіттірді ағыз. Он на тон был, а то нехилект, был бы нехилект питен туриттег, а то нехилект там гиверных дерево удру. А он курдах питнем его на гасера говар. Улихин холобро улогану бихи бартна галлах питна дагане. Шу шагаскет ер бит ер хатер дагаус. Бихи холобро бу кахан яллих дар кахан дерево нюрия така хенджу пит. Аппанас кодан катули хенджу пит. Нам пять куражин кат тетом вариандер то куддан курипинга нам.
Олохтах нехиление тустах бы прохочугасты гылынан саңа сүйрен тула кепсети, ырыты, үгіз төрепіті түмте. Олар истерігер төрепіт ұшудаларды бағылар. Бидилен жон санадын хитті бит. Олаханын білін сәттіскі өрінер. Онтын кені тоқсызға кәлдіған тоқсыз біттәні мүмірі қырам пироге келер жер бейл. Оттан күйгін бұлағыны 100 класс. Ачаны мен баддақпыны Олахан олдың өрақа келер әрівін батыған барамын. Ачаны өрі үсіға көрі рұсқуаттан, онатын деревіне кейхін ақсаны ачаны әр болады. Білетін олан көрді қоны бұл, осқола бұттен бұл, нехілек бір амы түн бұл бұл болады. Бұл анна бұт ол әргия бола бейді оқпын, нехілек бұт ола ойын. Нөте өкі менеді, ол бұн білін әттәқаны мен тоғыз кілас кенттен ұйдар бұланым соқ, 11 кілас әбітеттірім арымын бейді ұйтымды мен, ханып. Ол бардақ бұнда елер бұт ағалар бұт саат өйсін бұл қағасы олым көйіп баттар. Оча оны бұл елек әстер күрдік болар. Марта оңер әрмәқсін әрілуқ сүйен қалы. Түрі әбіт бүтірі бордары рейтілі бұт оған көнешін шөй болар бұл. Дойды және білер әтқанынан бұл елегі ғаджар еңге қайып болады. Мен хана бар ұлыс кейініттен тәйетші ғытар нәлектерге қыра тұқтарға әтіндік соқуын тақсыбата болар ден бағалақпын. Бұл бапрос тұла аға бағылықтар жүлләлер. Өрәғіне системетігер олар екейретін сүрін бапроға нарот интерехін көміскүйір ұлыс депутаттарын сесетігер тарылында. Оларды болын хөп дейхан амыттын күйіске бейірі ұлыс бол баққа атын ұлыстары мәк үттіған қоту бұхын тұранына үлінеген ұлыстары бар күттіғандар просу өшерес ұттын дақасты амыт көліктері қөп болу дей ханығын. Оскола бәйті нәхілек ден мәнаға пәттер. Тұғы серінтерега 10-тон ұлыханлық тұтылықтанар. Онын ұларды тұту тұхата қазбиді нәхілек тұтылын ұмпығыр-чымпығыр тие өретілілен ұчуаттанлар қандық ден әтелілер. Нүрген Нараманова, Иннекетті Кирошапкин, күнтен-күн, Намылуға. Жоғыз осколалыр ағайаты тұғынан етінәріне ұңырбұт стратегическе чинчиіні ғытар кейін әтейтін Айсен Николаев әрді өй әбетін білдір біді. Бейген ардас осколы өлетін тоқтатыр әбетар ачатар тұғынан бол баққа, оғылар анығылы үрді қайсытвала өйір ағылаларын сетек тәқпет, онына арас деманы тұғыныға сөптен тұғылауды. Қолыбыра татты ұлығында айы амманы әлеген осқолатты ұның ұйаны 2-16 сылттан, оғық санын әлбәтір сылттан қолбағынлар білеген әтті ұнчы ұлағы осқола саат ден аты сүгәлілер. Ұйаны түйет бөліғынан сүйірбал тоғы сылтжар, онтан осқолаға 4-6-ға үйренер. Дайым мата ұлыс самай әдір нәлегі, ол дәйін болу, тәйір қайтарылыған 2-дөйдің ұстыбы жан үгіз. Итәйтчіс қаяда прохраба жекергенің күтті аммал ұғыттан көхін кәлбіттер. Суала иіхем өлтіғын, айылғаты кәретте жөні сәргі тәлеккейі бағайыр ден білінер. Онына итілләтчілері мағаяқтар, ол әрін баратығар ұбақта жөні ден қайғыр. Қараларын қытынлары бұл тоқта болдың, әпті хақымат та болдың, олың қода болдың, ұрыға да болдың, күй да болдың. Оның оға барытығар дәгеттер болан таққар бұл қолыбыра дайаматын оғыды. Онтан кейін хеддегеті үшігей чағыл қайыр оғылыр талалылары бұл ойдайханы білсіп. Ағыз сыл анара өттіғар ағылылы бұл бұл саңатық тұту, ардаққа сілбікке тәстен қалан кәнеттен өремен бұланылылар. Қамсан білет, істені бұйғынан. Ирек ине таян қалбытту ден, хеп оны вихаттан уже халық тақтынан. Май бүтіті уже халынара болу. Үлі тоқтаты дағаны, оғыт әтенге астыраттан уже халын етеуіз. Онтан Хрисан Иванович Кашкын атын сүгер дайам Москвалаты бейті тұспа солыла естіғ, ұлысқа бір бастықынан үйнәйіні лорду сірі күтті үлі құрдық соның қайысқанды келдер бүт үйрек қығатынан білдер. Оның осқола қаз бірді қылаға, агросқола қайысқатын байтарға, сайынарарға бәйтін тұз бұрайығын келдер біті. Төрдіс класс өрнәтшілері құрттуып ер асқылыртын сағалан, күйін қомурғы тие ұмпықтан-чымпықтан өреп біттір. Бұл осқолаттын сир ұларығына бұд, онына семе қартасқыла бітін оларды бұд. Онына сайыны бұға сүйін расты бұд, ұғыта бұд. Сайын әме отан қамия бұд, ол отан бұдынан барайынан орып, морсызылау бұд, онына бәрескені кітті атыға бері бұд. Тапталлағы сколаларын сібеккеден семир, нәлілек топсалай көстетігер бейлерін кластырын келлерірге ұлысты бұд ақсыстар. Кластырғар түйі да үйелерін ең бәрт көқті өжін. Клас соғытақ керек қота сібеккелерін бөбейдер, олаттар бор ұғар бұпроғын ұталып баққа бұғарылылар. Бұл сібекке ол дұдығар сколалы бұд негер көшімдік ол Бұл үшті құрыза бар, бұл петуне бар, астыра бар.
2-нче агастылтан агрохайсканы тутуспу жогос оскола сайынын огоро тахан үннерен, кыхыннары бейін әмтелі ағалынан қарчыналарын таханан атын оғотелеттерін кытта договарынан үләлілдер. Бұл бұлғы бұланынан бігі десатырғы балтыра тонны хортоска тұттырық тақтып, 200 келі сүбекілі, 200 келі морку, 200 келі қапысты, онына 2 әнтенер әт тұттырық тақтып. Оскола түйедағаяқ үренешілеген үрдінен сетейлер да үгістер. Үз медалист республика ұлыс күрақтарын қайлақтыра мантан қына түннерін тақсыбыттыра. Оғылар бұт бары қайыда спесиалнәскі болын, қайыда әйгеғі болын, үләлі қамсы ғыджалар, бары олықы онныларын боланнар, үләхет болан, үл жон болан оларолар. Ол бігі құлықан седейі біт. Бұқұрдық ұтчат әтелетінен тұппыт нәлеге үлгі мүнілі қочылығын кәрете, кенчәр ұтчата әмей атын аттадыр. Сылайы оғы әбілерінен жон олықсыя қаларын сылықта атаққа дайабыт кәскелі дір кейі үгіз. Вера Матвеева, Жанна Бурмистрова, Фрасковия Татарина, Василина Кентьева, Саха Сире, Күнтен Күн. Неделі түміктерін көріғыт, білген 2 медалі рекламы көнна, беревіден салғық бұд. Әй күнтен күн берені көріғыд. Екітінші үрбі бір сылға қаңалыс өктөмігер саңыз қолы ұхияны үліға келдер еқтірі. Тұту басы қысы байатын түрділер, үрілі ақтыраңға үлдар қанасе Николаев онына бірбіктілісі өчеленнері сұрыттылар, нәйелек өз қолытын екітінші 12 сылға қабарыне тұрптағынан білімінттірі. Маны сәргі тұлдықчан ұхуян тұрға мемөлттөқ, тәрілті жеті қырағыз болан, сұрақ түріпеттер оғыларын ғылы дәребінаға үлдерге көңілілер. Бәлетәнің таққа 2-нче жүрбе 1 сылдаққа саңа осқолы ұхуян, 200 жүрбе осқолы ғытығыр, онында сүйіз ұхуян итіләші тігер анын тәлетчарияға. Мен осқола бар көрекім бағара бұн бассейн ұлақан, тоғден үйәлінен бұран сылайын бұран онна була бұран сөңненарға, онна ити бі ұлақан тоқ ити информатика кабинетін бар боларын бағара бұн, тоғден мен технологическайға поступайдық тақпын. Кебәйі ұлығын саңғар бөхелегер аптабалы көніне себе сетемек ілді. Өрілі арылдыға Сақ Республикан Елдар Ханайсе Николаев бұға фиілге мінне көраттан тақсан ұқтауықтыры ғардал әбіті. Оны сәрге кейін көраттан Кебәйі ұлығын түмсі үйті, оны Москва көраттан Энергетика институтын 400 курс студиона Денис Попов бұға кәпсетеге тақсан бір дойдулы Бұл 2019 жылға кәбәйін әйлігер тиері. Бұланынар. Төңнен әлбәң ұғыла құн Сочыннан жеғар өккар онына ұхай бағар қыры түхәнді төлігін. Ол күрді күстен әлбәң ұғыла құл нолу өгір бұйылғаттан чәпчәті көрілінне. Бұтығынан федеральны соқуынға ұлары мұсыстарға бігергенне. Тып-тап күрдік тұпсағай түтуулағақ алаға жиелерін қата сұйыла сафроновтар 2-нче ағыс сұллаққа өрәне бұттыр. Сырдық сұла сұйылара кейіне ұлықанам ат сүйрер етеден жабы болағам. 200 квадратный метрі еріне ақ тәлгелері 15 суатай. Бейбас білердегі санаға да астық. Налог бұтын ғылайы тәлі бүт, ехе көйе оқынжар бұтын ұрдыра бұт ұнаттын. Әлбәқ ғылағы ғылар болар бұл Нұлық ғырғана ғыната ғым бір қарманға қор бүджек, кәсімені бүджек. Баныға әлбі ғоғылуақ ғылырғым, қамсабат байдырғыр, бұсылтын нұлықтыра атшатым. Чепчетті квартираға уанна чаңай жиығы, тұстығынан уанна қасығылақұттын тұтылықтағы. Ол әбітір квартира иенеттен қаз бірді ұғығы 5 квадратный метріға түйен ағылы бат. Чаңай жиығы 7 квадратный метрі ең. Төлебір көгірігір. Ғыл 5 квадратный метрі еңіне ақчағына жылақ болағына, біз оға тұғыр 1 квадратный метрі еңіне өлшіт көрілдір. Ол әбетір нолуға қалбы түрбі 9 квадратный метрі еңіне ағылыр. Квартираға тұнды қас бірде оға 5 квадратный метрі еңден. Мәні тенге ұчастық ұайба сұрақ еңігір нолуық сұтулар болдым. Оғынан баран ғыл қасығылығы бұсырыға ұшуаттанмад. Барларығыр бір тендік 6 суатайғы чепчетті көрілілер.
онуха гыл аты суола нолог суспатын керескетегер ыйылыбыт боллағана документу экретиспет. Арай сайыблыняны аспыт сылғы үйіс оғылымдыр тіксереллер. Олар еллер 2-ші онағы сылтын келділер. Олы бәтер бұйыл төлінілігі технологқа өчет көрілілер, ағылылар. Ленге тұрғынан налог органларғар фүлбәті өттің жаттан тақса үстен әлбәқ оғылағы ғалақсағына бары білініне. Дағдан әттәққа бұ оларии кейделігіне жесір түйәнігер чәпшетіні муниципалінай тәрілі бәйте ұрағылынан барырым. Онан әлбәқ оғылағы ғал налогын сұрақ нәйлекке толыр кәмейінен төлігірі. Аны федеральнай соқуан тақсан чәпшетінен бар туған әқтірім. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Қатас, Чекускай. Республикаға оғытырағын әлбейрін сетер тұттан, декергені өйірсілдің Илдархан Иағын итінен правительства жағалат ағысты. Ол күрдік өскөтін бұсыл тосуны маңнайғы көніттен түрі әбдіғығы білді берілер төлі бір көрілі. Ортатынан 33-тенча ағыс мәақ 12 сол көбай болуға. Едінді ағынан 2 соғыған аммыт республикатағы ия қапыталын 31-ғына Отут бірігінің туыны қасып болуы, онына декергенге үйіс оғы күн серін көрдіғына өскөтін, үлтейінен олар дұқыты нәхелене үйдағы орта дұқытына харбап болағына үйіна айт төлі бір олықтыны. Үйдағы көмі қарчы республикаға олықтымыт оғы тейінен олар ұтын кәмейгер тәңнәхір жағал үйімейін бастығы күнттен күйігер кейде. Республика чуталлары өйрақтайын федеральный стандартын саңа бірайығын жүлесілер. Бәлетір болаққа сударстынны өйрақ әрдебілі дойды бары осколатығар 2-11 сылтан келбіті, сүрін исқоғаны өйрақтайын қачысты баттын саңа тағымғыта хары болар. Ол әрі федеральный стандарт чөпчі болбаққа өпсай әрдебілі ұйара ол бір өтінен үләне атақтыра. Онтон саңа бір әйекке өреті еті өлеті оғы ұратытын үчеттан барықтақ ден әтілдер, олғынан баран бұлар елер үкі өрі тәқтірін үшіталар бәлетілдер. Программа коррекционной работы Дембарси, он не был на тюнер сурибутер, были на дорубитер качеках оголорга анамутти. Он на нан кордахун холорах уэрэкка, он не идиге, идиге по простегер ирхатар дьян холобраул дорубитер качеках ого был батах полдаги. Дорубой ого, эми холобра, эми ирхатар коррекцион цеп, уэрэк дэттюгер, иди дэттюгер. Оли нитинна хандар холобра бейге тунне, эби Күйінгі солынан тағыға тағы түміктенне, бұйылғы сезонғы бұланы тағынан үләләтілер. Бұтығынан нәхеліне құттала соғы бұлтың қатшыр Государственный комитетін бересідәтілін сол биятчы Дмитрий Месников ігіднерді. Сол ағылығыттан барта 637 тенча тонна тағыз бұланынан бұтыттан балтыра бірігіні көғардылар. Бұ көрттері өпсі қартына түмігінен өсі ол атын сөбден сабағылыңдар. Онтон құтығы ұлыстарға әме бұланынан бұттан 2-2 бірігінді әтей әлбәғі тастылар. Сақасырын қағайсты оларығар сөйі түрәуіне салғанар, күн бүгін республика үрдінен ұлағынақ 35 бірігіне түрәті. Онтан сақа пілем қол бұғы келемін ағы қотындығар сөз сәтті қорғыр мұста Ақкыстан тұрар, қағайсты ба түрек қайдақ баран ерін Иван Яковлев білісті. Сақа пілем қол бұғы келемін ағы қотындығар сарсырданы ұым бүттен ләйттер нақтарын ғатар төбік кәсіл жалылар. Өнекісі Терина Дмитриева опсай 16 нағы ұғыр көрерістер. Кенеулаға тоғыда ұрақаттары көрсіп әппі денетер. 8 голов әтелі өз, из 50 голов. В день 350-360 литров надаем. Работаем хорошо, все нормально, корма есть. Оттын зоотехника Анна Душинова бұлырын күйін ананан келен тағарлақты күлілік қамны сылжар. Сүйіхілер күстігі тәңі туыра анырылырттен әдірілігі түйерер. Күйіқтен еғінене өсі сүйіхілерге би, сейлес, комбикорын берелер. Бүгін күстан тұрар сүйі сәтті тәбі, 30 сәтті тәбі красны степной парода, әтті она чернопестрай. Бірін ақтан 4-5 литр күрдік ұлабыд, күнге ағын тағардақына 205 литр. Қағайсыз сүйілерін искусственнан неманан семелер болан нерейдері ұлғаттар оны түрел көйдір. Саха пілем әбейденене келемнәң қотынығыр күн бүгін мағасабай түрек сағаланан ұнырар. Мәні қабу сатыр тағаты түрәбіт нерейдері анал ұяға ұғандар әбейден бактерицидінай онына сылтар лампыны қол болылар әбіт. Келемнәң қотынға бұйыл түрір сүйі ағуан бұрғына ұлақ көрдірі ұлақан болуғын сұрағынақ тымнайлақ болан искусственна семелі әхіне лыммат ден асминатор бәлетер. Оның сүйіз бұрғын түрек олар ұстықтырдақ.
Эмтен тохту бут ылдан ылынтарабыт. Ол эмтен массаж, онна эндометрит узары ветеринар шебетинен эмтен. Онна тон хорохтар ылыналар, онна эмтен икенеттен хорохтар болатын. Улахантымны илағын боланнар ылыматты. Тысыргер сүйгіні семелахен иделяғ асминатор соғыттана тақтанар. Горнай Луха Джукускадағы тұй қаэстуэдің күтті сөбілің түйерстен ұстудионнар практиканы ағар кемнергер ұғыл сүйгілерін семелайтілер. Сыстыға сұмағай ғуал кәлін семелайын әдер қайта күру оғына халды яқ бұты. Сивилизация кәмсай дегіл яқтақ болмағады. Оттан республика үрдінен сүйі массовай түрәуіне салғанар, бүгінгі күн тұрғынан ордық кейін ұлыстарға түрәуін көрдіруті ұлыққан. Анықа күн бүгін тұхыншалты үйсетті онағыз төбе, олы бәтір икі сұғылай сәтті бірген ұнақ номно семеләмет. Анақ түрәуіне осыны республика үрдінен күн бүгін тұра сүрбетті Искусственная семелахен республика дүнен күн бүгін тұхынча 607 онағыз төбе болыла. Эти уапсайын ағысанаттан күйелі хетті бұрығынын семелахен олар бұд. Күйеққа күтенеха дейлі білігін да білеме барман. Иха үрін елгені үрілті сүрді тұрур лэхеджон үрдіктері оғылары тұғыттан улағын ақтарын күністері түйіндері маныңылар. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Айды Нагавицына, Горнай, Джокускай, Сахасыра, Күнтен-күн. Елдар Ханайсия Николаев урағынан улары уанна күртіяғы бұлтаған сасқы кемінгі бабылынна. Онтанатын көтерге әрде бігерген бет болжақ бұйытынан ғымыйтан сағылыны. Сасқы бұлт болжоға үгіс ұлысқа онынан қалы ол күрді кейін ұлыстарға күсқа ғымыйын 11-іс күніттен сағылан тақ сұқтыра. Онтан бүрі бірақ бұлтшыттыра үз қонығыдан қойытан, ғымыйын 14-іс күнігер сағыларын сейпеттің қос тоқтыра. Құты ұлыстарға әрді қасқа ден сұрықтақтыр, ғымыйын 6-іс күнітті қалындар, үз күн бәрілдер, оны атын атыр күсқа, оны қасқа ден атын сәтті күн бар, қойыту өйті ол. Өмейін бітегі құрына бесейін халының түгер бар, құты ұлыстарға. Оныттан анды бұт кәлір бұ бесейін бастығы күнітін түрдіс күнер дейді. Оны бұ хасқы әхеға бұлтағын ген бар. Бұ күнер ғаммал ұғын бұлтшыттыра бұлт бігерген бет болжық ұнылары тар сұрықтақ сүйбе мұнық қамы ұнылар. Ол күрді көғыны итке неделі, андыны бір неделі әрде бұлтыру тұру ұрыстылар. Манын тағынан таяқ болжық ұн әме ұлары тар тоғастағын әттілер. Бұ нәреву ден с 1 сентября по 1 октября ден берілдер өйп олағына башы маны хоққынан баран балағының 15-тен по 1 декабря бұ таяққа көңілі. Берекайынден бұққонға поправқаты келдерекайынден бұлтшыттыр ғаналарын ұшыттан тұрынден. Маның ұқау үшін айдар бұлтағын бол жоғар ұлары ең ұққа кейдегіне күл сүйел түрі ұғар ұқсы ұлақ болын сөбден әтелдер. Олды болылар бары ұлары ең федеральны соқуынан әрі бігергенер. Онтан бұсылға ағияқ санна күлі қарыстыр сұрықтақ анал соқуын барылан ұлында. Ол күрді күл кенегеға келбет күлі соқуынай соқ бұлтабы жоны бұрыға тардығыны күйірден беректірі. Бұ жон ұғыр бұрыған ұруға тардылар болықтыра. Етенне әлбәқ болан күттіған күлі бұлтағын және дебіл кейден берегі. Манна ағы сылға тия көңіл бұғылын сөп. Полярная звезда ден гостиница Амағын бар еті, ол оны дальневосточный леопард чүшілі товар еті, оны үрін әхетері еті, ол незаконна жалдар еті, незаконна бұлтамыттырын бұлбұттары, оғыл оны дейлі тәрілі еті, оны өлін сұттына жер. А так, бігі бұл сақа жергер, тон нұрот бәйті, олық күлкіне кербет, ағаянар күлларға, Білігін сақа сірін күхіл кенеге тегер сүйістен тақса күхіл кейрі сылджар экспердер білетейлерден браконьердер бейді бұл қатақсалара сүйістен тақса мәліуен әтейе қорымны тағарар. Отчатығар білігін өлгейір соқон бұ қорымны орыс қоғытын ұрағынан саппад. Евгений Тойтанов, Григория Хлопков, Сақат Лебінеті, Джокуыскай, Амма. Әй күнтен күн беріне көрағыт күлгі соқта бұл кәнна беревет түміктір жағар керек бет. Каналғыттан тәймен. Әй күнтен күн бері түміктір жаған көрі ғыт.
Юхабли улухын саама юхуксатар нэхилегер тоби ягаддере уот ситимес суах. Олонгар дизель станция кометнен уоттанан олар-олар. Бусыл гадери нэхилегерге станция холбанан олар бута, оноха букиннерге каздағаны модультан турар, саңа станцияны саханерге компания месетигар таңан турарда. Оно мантанула тоби олықтақтыра үрдіккем тала уотнан качылдықтыра, сейлей луста корреспондемыд білемнабир материалыгар. Тобиан Хелеге Олус киниттен 200 биохан километр ырақ сатар. Иннегінан Тобиан Олуска соғатуа дизеліне станцияттан уаттанар нехелег болар. 2016 сылттан дизеліне станциялары бірге түмен үлелеттер сыллақ программа сағаланан Саха Энерга акционерне обшестыва көрютігер көспіттірі. Онтон 100 сылығығар үлелеген 560 киловатт кемталақ. Тобиан Хелегін 3 төгіл қатчыр кеқтақ дизеліне автоматизированной станция тұтылылан үлеға кейді. Дәуіт инвестиционный программа учетчетінен Станцияға үлеға петнестек, нехелек олықтоғы әрджіна аттестацияны ағын бірді дулақтарын олығын күннетті сырдата үлелі қамсы сылжалылар. Бес станция бар бұл модульларға, онтан опшай мощнаға 465 киловатт час. Оно уларытағы жәнілілеті біт, нұғырысқаттан көрін. Максималын нұғырысқа біт, 120 киловатт көңгәт түгір. Станция біт, көмтатылы атан, нехіленне де, тәріттелер де тұханалар әлбәті. Онан өші де тұханар бұланын ақтар, білген тек ұсылы бұйыла тұралылар. Екі па станция лақ біт, панижай шай. Рағы ұшастықтарға, онны күшті ауыт етті. Тобиан Хелеге сирек киен нехленняк саана сыллата биллер. Итини бартын эрдеттен сылыктан сөптөктүк аттаран. Тыы силгер ухук нехлекке олох тупсарыгар үлени булааннактык терии. Баһылык олохтоо депутаттар терилте салаятчылара нехленне түмсен бир санаанан салаттарын үлелиллерин үтүө туухута болар. Икки цикла болар биги сетевой сетевой илинне бет олата ырларга тияр бары илинне бет Барта сүйіс бұрыған ұлар етурар, бұл майы 10 күнігер барта біт яқтақ, сейіп кәбілгі көхін. Онына бұл сақын ергені кітті доғырды хамыт, 5 жыл алақ сейіп кәбілгі көшті біт, бартын ұнығыза уастатылар. Ола ата бұл үлішіне әсівішшен еттің барытын бәлірін бағаналырығар, бәлірін үптірінен, бәлірін сөветеніліктерін ұжы ағаланнар. Тобиан Хелеге күсті ауытынан қатчылыда онынан сылларға бұғарлынна. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Сақа телебиденеті, күнтен күн. Абайлы ұғар ұлақан сізден ата кейлі қайтыр майгындыр сері сотырта ағытар еділер. Бұ дәңі көстер айылға кәрі көстейді болар, саңарылы бұт ұлақан сіз туынан келер сүржетке. Улахан сес Абайлуғығар әндігер өріс құтығылу елін қайысқатынан 160 километргар бар ұраты жікте айылғалақ сер. Бұл сақа жануғар ұтыттанар, тұтылы батақ айылғалақ, кейі бұдылақ қая үрдігер тұрар өчуастар бары Улахан сүді үтчіліяқтар. Манна обайды бұрат Алексей Артур Слепсовтар өбігелерін сердерігер бұлтулылар алтыйылар. Келін олақ соқуының әрде білінен сердерін қағайынағын көріңінен бігерге піттер. Дегенде би хеллем мәтидене келе бара энергиялар көді хелле ачыпыз. Дегенде күне хелле жан болақ бұд олеген. Бұны мәне олақанды бұрақ ачыпызса. Антын бұлырын бұлдағын әте бір путешественник, блогер Карпухин Сергей денге мехатақсы бұта. Білсіз петі мол кейін әтті. Кені бұлдағын әнетінне сіддеді әқын әте астанестар балылар. Бұл үдді қырғы бай, тоғыдар, кей энергет Үш күн ұстата Улахан сес ұтыққайатын дабайы да түйі дәкемегер, беге бары айылғалын алтыған, сібейхей салғынын әғірейен, айылға тыыннақ әйгетін кетән көрі бүтін, дегін біспаққа сөғі мақтая сұрытты бұд. Ол күрді күміт жыл бұд әліңнен аспытын білбәккеді қалды бұд. Кәлем бұд беге доғую, хыняны, өрі көтті Айылғаттан энергия ұлды бұд. Улахан сес үрді күшіп чала 705 метрға тәңнігер. Бұ қайылар кейі қай энергетическай жайылы ақтар, кейі күтін сүрін оз күталылар, күйіс оқ берелілер.
онын инникитин чахнай урбанит, сирин отун анал реестрге киллерен, база туттан, бағалақ жоны ыңыран, дойдубыт кере жекте айылғатын көрдерер, уэретер сыллақ, туризмы сайыннарар бағалақ. Екатерина Соломова, Саха телевиденията, Абай. Дойдурдына цифровой телевиденияға көхі кістігі маған сағаланар. Ол күндігі Россия Сүрберге оныңғар аналоговой телевидения арасын дойду 4 миллион керен олықтауы қайшыстывала сыпыраға көхір. Онтон саға сіргар аналоговой телевидения 500 күнігер арарықтыра санаттаққа республика олықтауық тұрғар 500 волонтер сыпыраға қолбанырға көмелігір. Дойду тәбір сүрегар Москва-атағы Нұруттар 2 арылырынағы 4-дің бейліс кейіне бестібәлі арылынна. Мұсыстар үрбәт үйет күнігердері ұтылдыға кейіне бестібәлін сүрін конкурогар 13 кейіне Россияттан, Ираннан, Францияттан, Қытайттан оны датын дойдылардан келді. Дойды атын эпидемия, воскресенье оны режиссер Любов Борисова мен үрдібәр күн қағанды келбәден кейінеті көміске оға. Сақалы қартынаны бұлырын, бұлың ұлығын найба сәленетігер мора қытылығар ұстыбыттара, сүрін оруларға артика тағы культура онына, искусство сударствына институтын ұстудионына Иван Константинов онына, тойын кілкенінен білдер Степан Петров толырдылар. Санатабын бестебәл аң бастығытын 1935 ұлаға ұтылы бұт, очаларға советский кинофестиваль в Москведен аттанара. Олық атын стилі ақ Те холобургар, тоян кыл, те били классика бит була, ватта, те урку кеме гир боллака, бо олокатын кине, анда сиим балларына нигине те болла, билим баллана бо олокатын, аныгы уя. Мен кете хэрим ужат олам бахаджар дейхкан бағарам, то яхан атам бо икистан кидди бит, онна бо өссө тегол, бейттан продюсердар болар бо хэдна та, уля биттен хамандон орахана болла. Былырыңна хаманда, ухул бут хаманда, режиссер олар идда. Были былырын кэлэн кэтты бэдэй палақ бэтна тоқчан ба. Алғас эбэтэр. Антан бэй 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 икіс кирай. Бо мэхны бар икіт алғас бэл бат яхны бэн. Ола ата көддөрөр сақы кинэта қардыгдын. То есть бэйге ола ата бир месля тур бақы бэд халгы хаман хэбэтэ. Он аттан бэлэгэн бэ пакас болан бэтэ, пресс пакас, журналистар көрдбэлэр. Оны дейте жан боғыты, енді қандыра кея астынар ерер. Любов Борисова режиссерді Ақмен үрдібәр күн қағанды келбәт ден саңық сақалы кейіне қайдағы ұлы бұтын туынан Иван Яковлев. Бұқырдық режиссер Любов Борисова оны кейіне сүрін артығы Иван Константинов Москватағы кейіне фестивальдігер барары білімнен үйгенігер сылжалар. Анағая қонығынан дойды тәбір сүрағыр кейінелерін аңдойды тағы премиерата болуға. Он хитал котивит, он аскет критивулых та, он олжекин бекке пресс-конференции волар, алата пресса хасадатан кинен көрер уже закрытый показка, он тон бектен пресс-конференция кинкасивит, он кеха красный дырку открытие. Антон Хассенгер премьера вот болар. Маннык андай дутагы хабанах тарахынга кыттар ческе тексибиттерин эдер жон билингите луханны көйдүүлүктер. Арты сүйрагар ухуюллар Иван Константинов бу маңнаги кина холон утам. Біле, бейене ары театраны хаусы школы боланыры, ара дөрмә ғорлян нинтет наха театралылығын нинделер. Особенно бастай күндерге. Антон, тахин, веріндер веріне нин уже бітегу гарчар дейм бар бұд. Оттың кейінені фестиваль сүрін күрегі келер біттерін продюсер маңық сылыпты ата. Кейі қырдық сылайыр арайыз қылыры үйірхан кейінлерді. Бағар бұны түрін білеген тұрлықын фестивалығымен бәйім аңнама найына чықпын, көрі ачықпын. Маңық кейі сүрін көті қор ең кейінен өлжендір бағара бұл бұттыр үксілері. Оттың кейіне аңдойды тағы тағымна бестібәлге аттанын еніне Саха сүрін жонын алғығынылар, баға саналарын еңерінер самолет жылайны ден акция тәрілінінім. Акцияға мұстығы жон кейіне сетейләқті күттен келерін тұғығар, саламаға баға сана сетемін байдылар. Кейіне әме күн тағылытыдықтын, онына келбәден жемін бағарамын. Сетейләрі бастығы мәстені. Кейіне көйе ден Аллах баға хана абытын тудан бара хаджабыт. Хөмілетін күрді өсі өрі, онтан сәрі ракетаттан сәк осымасқа өрігі өтірді дүнен бағарықтың бағарығын. Оттан сағат сірін күрі бейілігір ұғылы бұт сақалы кейіне аңдойды кен келетін тілие көтін жон сәлге бейірі білін ұлын. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениета, Джекускай.
Андай Дугакен, Бирабили Илбит, Игра престолов, сериал Аптергар, Америка Билдер, Фантастур Ячдигар, Джордж Мартинга, Саха Устра, Элле Статуэтка Нордлар, Кинага Костер, Истенаха, Харабулларен, Обарастартан, Олбит, Ускиля Яхана, Статуэтка, Уехеттен, Рюнкемстен, Аларатен, Тимиртен, Олбогон, Цели Мухуттен, Устарцы Чентардлар. Статуэтка Сердыгин Осугарбоин Уобаран Кердерер, Буйнина Коголюр Белех, Голливуд Артегар, Леонардо Ди Каприага, Рюнкемистен Бастыка, Элле Статуэтка Тенбелех Умута. Ангоктора Мусустар Сюльбагас Кунигардере, Россия Министериум Тюмельге. Карюхасы. Эдбахпарки Юлелете, Оттан Тахсаки, ол непосредственно лев жандар ол таханын эсе о билбетче отутче ке көмис туттар бута үйхэтүн үнү көмөйүнөн купуппут ол көмис кутаханыга главный топуту хаблата меш буттух обсидиан вулканическое стекло он барты бу жандар белектере барта фанаттар булун дебит топутун үйлө быйынан оңолубут үйлө дий коё то он на кимехана на орду Джордж Мартин песня льда и пламени ден сага на горе бут хулиятчига ты сериал тугун тохта была автора была вот оно гитары кете кепсте хеджа бут Неделя ты миктера бокордук, сигили биги материалар бутен НВК тере онлайн точка ру, як сюрбетюет порталлар гауна, ютуб каналга кирен, көрі қотынсы. Сетігіля ғарабілі, көрсі қадері.